Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keberkatan, salam satu Malaysia, ya. Salam apa Madani lagi yang terbaru? Salam Madani. Ya. Jadi alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Okey, untuk kes hari ini, sebelum kita lebih lanjut, kita mula apa-apa pekerjaan yang mulia, yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi hari ini ada satu perkongsian yang cukup menarik, dan walaupun benda ini pernah terjadi di video sebelum ini, yaitu satu video masalah Saga FLX bila tekan brake, TCU Transmission Control Unit atau TCM Transmission Control Module fuse-nya sentiasa putus, dan kereta tak boleh start, kipas jalan sendiri. Owner ni dia nampak video itulah. Cuma dalam video itu kita mendeteksi masalah saja, tanpa diikuti oleh diagram dia, macam mana susun galur diagram dia. Jadi apa yang kita mau bicarakan pada hal ini ialah berkenaan dengan Saga FLX. Kereta ni, dan kereta ni datang dia towing tanpa saya tahu pun. Dia cuma kasih tahu kereta tu ada masalah tu, tengok-tengok kereta dah sampai. So kereta ni dia ternampak saya punya video, dan isunya hampir sama, iaitu kalau tidak silap saya video saya yang Saga FLX juga. Yang ini sudah saya sekejap saya buka dulu. Kalau boleh post dulu sekejap, saya cari dulu video saya yang dia nampak ke depan. Okey, coba tengok kameramen. Kita tengok, ini video saya yang ternampak. So sekarang kita buktikan, kita tekan brake, tuai brake, saya tekan, saya memang PR, putus, dia akan keluar negatif. Okey, kamera. Inilah FLX, kebetulan warnanya pun coklat sama. Putus, nampak? Dia jadi negatif. Tengok, kaki saya tekan brake, putus. Lepas tu, kita matikan enjin, kipas masih jalan, tengok kameramen depan, kipas masih jalan, kunci dah on. Dengar suara? Kipas masih jalan. Okey. Okey, setelah itu kita putus, kita tekan brake, kita start balik, dia keluar negatif, dan kita tak boleh start. Tengok. Tengok tangan saya. Okey, itu saja sekadar perkongsian. So video ni dia nampak dan dia hantar ke sini, dan apa yang kita mau share bukan detailnya pada masalah tadi, tapi kita akan sentuh sedikit sebab dia berkait rapat dengan diagram di sini. Okey, diagram ni kita ada buat untuk memudahkan kita lebih faham. Tapi sebelum tu kita akan ke kereta ni dulu. Apa sebenarnya masalah kereta ni sepintas lalu. Saya takut dia punya duration masa yang terlalu panjang. Okey, sekarang ni di video yang post saya kongsi itu hari dia ngam-ngam gol juga, cuma yang ini tidak ada listnya ni. Tidak sama. Tapi kedua-duanya Saga FLX. So masalahnya hari itu ini kereta, kameramen ke sana. Kita tengok. Okey, sekarang kalau kita nampak, ya. Okey, sekarang kita tengok negatif sama case yang video yang saya buat tu hari, dan kalau kita nampak itulah masalah dia. Nampak ni negatif. Nampak negatif sama case. Dan ini yang case kedua untuk saya, dan dia sama case juga yang Saga FLX, kebetulan golnya sama. Okey, kita tangan saya start tidak boleh. Tengok tangan saya. Tak boleh start, kosong. Negatif. Ini pun negatif. Semua lambang ada, lambang komputer semua ada, bateri semua ada lah. Tapi ni okey, nampak ni. Okey. Tidak boleh. Jadi sekarang masalahnya, saya rasa di video itu first saya tidak sentuh lagi banyak kali ini. Masalahnya adalah pada benda yang kita cakap di video itu adalah solenoid shifter lock sahaja yang masalah. Betulkah itu? Kita tengok. Apa masalah sekarang kereta ni bila dia start, orang tu maklumkan dia putus. Dan video post kita ada bahaskan, dan kipas pandai jalan sendiri. Walaupun kita off kunci dia jalan. Walaupun enjin sejuk, tetap dia jalan. Okey. Jadi dua isu hari ini yang kita mau bahas, yaitu walaupun benda ini kita sudah walaupun benda ini kita sudah bahas di video post, cuma video post itu tidak ada diagram dan juga tidak ada plan B. Tiada plan B untuk kita solusi benda ini jika terjadi lagi. Jadi untuk video kali ini kita bagi dia diagram untuk mudah paham. Yang kedua, kita kita akan bagi plan B, iaitu kita akan letak fuse supaya bila berlaku shorting di solenoid shifter tu,
kereta ni tidak akan terganggu kepada TCM, tidak terganggu, kipas tidak jadi gila, gearbox tidak jadi gila, enjin masih boleh start. Okey, jadi persoalan yang kita bahas kali ini ialah kalau kita tengok di papan tulis ni. Okey, kita pergi sini dulu. Alright. Okey. Ini isu dia yang pertama. Apabila fuse TCU tu putus, yang ini. Kalau kita tengok kameramen, putus Kalau kita nampak dia putus. Kita nampak sini TCM Kalau tengok 10 ampere TCM. Nampak 10 ampere. Tu TCM 10 ampere. Okey, ini fuse dia. Dan kita tengok fuse ni putus lagi putus lagi. Sekejap kita buka. Nampak putus? Saya kasih cahaya lah supaya nampak. Kameramen boleh nampak? Putus. Nampak? Putus ini fuse baru yang kita letak. Fuse baru yang kita letak. Ini tidak putus nampak? Nampak? Tidak putus Okey, kita letak dan kita akan masukkan balik. Dan sekarang tanda-tandanya bila fuse putus macam yang saya cakap tadi, negatif, dan tanda P pun tidak ada. So start pun tidak boleh, kosong. So kita masuk fuse yang bagus. Yang ini 10. Okey, kita try. Tengok adakah keadaan P di sana. Kita masuk. Sekarang kita tengok keadaan P. Kita on kunci. Ya, tengok. Alright, P sudah keluar. P sudah keluar dan kita boleh start. Okey, kita boleh start. Cuma kereta ni ada dua isu. Satu, tidak masuk charging. Tidak masuk charging dia. Okey, jadi isunya sekarang adalah masalah terbakar saja seperti di video saya first, yaitu terbakar kepada solenoid ini. Jadi penggambaran hari itu kita sudah bagi jawapan. Kelemahan kereta ini adalah solenoid shifter lock. Ni nampak ni. Okey, ini solenoid shifter lock ni. Apabila kita tekan brake, saya matikan dulu nanti fuse saya putus. Okey, apabila saya tekan brake, dia akan hangus nih. Dia akan hangus. Ini akan terbakar. Sekarang ini yang saya buat adalah plan B, yaitu untuk mengelakkan lagi benda ini terjadi. Tapi ini benda kita belum tukar. Okey, jadi sekarang ini kita sudah bila kita letak fuse, untuk mengelakkan fuse depan putus, jadi fuse yang safety-nya saya potong wire ni. Saya potong wire ni, saya letak fuse 3 ampere, dan dia tidak akan putuskan lagi fuse di depan, dia akan putus di sini dahulu. So yang solusi kepada masalah ini adalah saya letakkan fuse ni. Saya takut nanti lepas saya ganti solenoid ni. Solenoid ini berfungsi untuk ketika kita tekan brake, dan ketika kita tekan brake, benda ni akan ke belakang. Okey, benda ini akan ke flash dulu, ke belakang ni. Dia akan tarik ni lock. Ini kita tekan, dia tak boleh. Kita on kunci dulu. Okey. Okey, tengok dia basap kah? Tu basap, panas. Tu. Boleh nampak? Nampak panas, asap nampak? Tu, nampak asap? Tu panas, asap, nampak? Nah, putus. Dia akan terbakar. Benda ni akan dia rosakkan. So inilah masalah dia sekarang. Dia short di dalam gegelung ni. So apa yang terjadi? Sekarang 10 ampere di sana. Ada nampak asap Ada nampak asap. Sekarang kita tengok 3 ampere. Saya letak 3 ampere. Dia akan putuskan. Sekarang fuse nya 5 ampere. 5 ampere ke ni? Sekejap saya tengok. Panas wire Sekarang dia sudah putuskan. Nampak? Nampak putus Okey. Putus Okey, setelah dia putus, adakah P akan hilang? P masih ada still. Nampak? P masih boleh? Boleh? Boleh hidup, kereta pun boleh start, kipas pun tidak gila. Nampak? Kereta tidak gila. Tuh, apa nama? P masih ada. Sedangkan fuse sudah putus. Kenapa saya letak, saya buat begini? Sebab ini panas. Di dalam ni dia ada short. Ini di dalam motor ni dia ada gegelung, dia short. Jadi saya buat macam ni. Jadi untuk takut nanti ini saya tengah order barang dia, saya takut nanti dia akan short lagi balik, dia akan hantam lagi TCU dan tidak boleh safety dia punya badan sendiri. Sebab ketika dia short ini dia akan hantam TCU.
Jadi untuk mengelakkan dia putus lagi, untuk rosakkan motor yang baru, dan pasti motor baru pun pasti akan rosak lagi. Jadi plan B nya saya letak seperti ini, yaitu satu fuse tengah untuk safety dia. Dan kalau tengok ni dia punya macam mau cair sudah, sebab short tadi terlampau tinggi ampere nya. Dan ampere yang saya patutnya letak ialah 3 ampere saja. Ini 5 ampere ha. Coba kameramen tengok sini. Ini 5 nombor 5 nampak ha. 5 ampere ha. Saya mau cari yang 3. 5 ampere pun dia putus. Cuma 5 ampere terlalu sensitif dan menyebabkan dia cair sekejap, tapi tidak sampai dia hantam itu fuse, tidak sampai dia kasih short tu fuse fuse TCU. Mananya kereta. Jadi tujuan kita buat begini, manalah tahu kita berjalan tiba-tiba berlaku short di shifter lock ni, boleh menyebabkan kereta tak boleh start. Jumpa lagi bengkel kata TCU, kata orang ini dia kata dia pergi bengkel lain, dia kata TCU rosak. Ya, dia kata TCU rosak. Jadi saya kena matikan di kereta dulu sekejap, sebab kereta ni alternator cas tidak masuk. Ini kita bahas di video lain. So sekarang ini kita sudah letak safety begini. Cuma ampere dia kita tidak letak 10 ataupun 5, kita letak 3 ampere saja. So 3 ampere tu ada di sini. Tadi semalam saya ada letak, dia putus. So sekarang kita letak 5, dia putus juga, tetapi dia lambat putus. Sebab bila dia lambat putus, dia akan short. Kalau kita nampak ni wire ni, boleh dikatakan dia nak cair sudah, baru dia short. Jadi sekarang ini kita dah buktikan, kita pasang 5 ampere. Ini berapa ni? Coba tengok. 3. 3. Ini 3. Ini yang aku akan pasang. Ini saya akan pasang, ini bagus. Yang satu lagi ada satu putus. Kita cuba di sini dia daya rintang ampere ni, maknanya daya rintangan. Maksudnya makin kecil itu wire makin senang putus. Jadi kita tidak mau letak ampere besar, sebab takut nanti cair ni wire pun dia tak putus-putus. Last dia akan hantam balik fuse 10 ampere. Okey, jadi Pak Ahmad, plan tujuan penggambaran kali ini ialah kita buat fuse safety untuk mengelakkan dia shorting lagi. Macam ni sekarang dia okey. Okey, fuse depan pun tidak putus. Jom kita ke depan. Ada lagi penggambaran kedua ni. Ini yang putus ni. Ini kah? Ini yang putus. 3 ampere ni. Nampak? 3 ampere yang baru ni. Jadi saya tidak mau lagi kasih putus yang ini. Yang ini putus. Saya letak sini dia short. Dia short, dia putus. Jadi saya letak 3 ampere. Kalau datang nanti stok baru ni saya akan ganti. Lepas tu sekarang ini 5 ampere pun putus. Ini yang tadi yang first kita buat penggambaran berasap tu. Dia sempat berasap sampai mau dekat cair. Jadi kita akan letak ampere lagi rendah. Dan ini nanti yang kalau datang stok baru kita akan pasang baru. Dan wiring kita buat macam ni. Kita cari wiring sarung macam ini saja. Lepas tu kita letak sini fuse. Kita letak relay sini, fuse begini kita letak saja. Nanti kalau ada berlaku short lagi selepas kita ganti, mungkin setahun 2 begitu dia short, dia tidak akan rosakkan TCU punya fuse, dia tidak akan rosakkan sistem-sistem lain. Artinya kereta masih boleh start. Cuma ketika dia putus di barang, apa yang kita buat, kereta still boleh bawa. Cuma masalah dia kita kena tekan yang ini. Semua kereta dia ada shifter lock manual. Sekejap saya cari dulu. Macam inilah. Contoh kita cari benda keras, kita cocok saja ini. Ini ada pin untuk tekan ini. Sebab dia sudah rosak. Tujuannya benda ni supaya dia buka lock di bawah ni. Jadi ketika kita pasang ini dia putus, kereta still boleh jalan, gearbox pun still boleh jalan. Sebab TCU tidak kacau. So kita just tekan yang ini. Tekan kuat-kuat, tekan ni. Kita boleh bawa. Tekan. Pak. Kereta boleh jalan, tengok N. Tengok kita still boleh bawa. Nampak N tu. Nampak N. Lepas tu kita bawa pergi R boleh. Lepas tu kita bawa pergi D boleh sudah. Yang itu kita tekan ini. Okey. Jadi okey, nampak S tu. R R P. Cuma ketika dia P, dia akan terlock balik. Sekiranya kita memandu emergency, dia mati, dia ada shifter lock ni. So kita still masih boleh jalan, kita just tekan saja ini. Sebab dia rosak ini shifter lock, dia lock di bawah ni. Dan ada ketikanya plan B ialah kita buka saja ini pun boleh. Kalau dia menyebabkan dia short, kita buka saja. Cuma dia keluar logo matahari lah, logo gearbox tu. Okey. So sekiranya dia sudah begini, at least kita boleh pakai kereta. Jadi dia tidak rosakkan TCU. Kita just tekan, kita boleh bawa. Tekan lubang ni. Nampak ini? Ini yang penggambaran kedua. Kita buat ni cara safety dia, kita letak fuse safety.
dengan ampere 3 ampere saja, supaya kalau ada short sikit dia tidak hanguskan wire di sini yang lembut ni, dan dia tidak akan bagi putus TCM punya TCM punya TCM punya fuse lah. Jom kita tengok betul. Kita tengok di depan. So kalau dia putus, kipas pun jadi gila. Okey. Jadi kalau kita tengok sini, fuse dah putus. Tapi still ini fuse ni TCM tidak terganggu. Tengok masih okey. Sebab itu kita boleh start, kereta boleh masih ni. Still dia masih bagus. Kameraman tengok sini. Kita pasang balik. So sekarang kita akan ke papan tulis. Kenapa benda ini boleh short? Dan apa kaitannya dengan brake switch? Kalau tekan brake dia terus putus. Okey, sekarang kita pergi diagram untuk lebih mudah. Jadi tujuan penggambaran kali ini adalah untuk kita bagi tahu plan B-nya. Kalau sekiranya kereta mengalami short begini, kita letak fuse tengah. Yang kedua, kita akan bagi tahu di sini bagaimana benda ini boleh terjadi. Okey, untuk case yang ini dan case video sebelum ini, kalau kita tengok persoalan yang timbul di sini, kenapa brake switch yang short tapi TCU punya fuse yang putus? Itu persoalan pertama. Sebab kalau ikut betul-betul diagram dia, brake switch ni brake switch. Okey, sekarang kita tengok. Coba kameraman boleh nampak overall lah. Sekarang ini bateri, ini kunci, ini bateri. Minta maaf Pak, kabur sikit. Dia punya serabut. Ini fuse box yang ini. Ini fuse box. Ini bateri. Okey, ini bateri. Dalam gambar ni ABS yang ini. Ini ABS tiada kaitan dengan cerita ini hari, tapi cuba kita ada relate sikit dengan brake kaki, jadi kita sentuh sikit. Takut nanti tanya kenapa ada 4 wire. Okey. Lepas tu dia ada brake switch dekat kaki bawah ni, brake switch ni bawah. Kameraman masuk. Brake switch yang ini bawah. Coba kameraman boleh nampak brake switch. Okey, masuk dulu. Okey, kita tengok sini. Ni tengok brake switch bawah ni, ni bawah ni. Kena pergi bawah sikit lah. Ni bawah ni. Atas. Ni atas sikit. Ni paling atas jari saya. Boleh nampak kah? Ni. Nampak ni? Nampak? Nampak ni? Ni. Ni. Yang hijab. Ya. Ini brake switch dia. Nampak ni. Ni kita tekan brake switch. Nah. Ini ya, brake switch dia duduk sini. Nanti kita pasang balik. Okey? Gitu. Okey? Brake switch ni. Okey, itu brake switch. Satu lagi kita ke sana, brake switch. So lepas tu dia kameraman. Okey, lepas tu label gear solenoid. Pergi label gear solenoid atau LGS atau shifter lock yang terbakar tadi hangus tu. Lepas tu TCU. TCU ni transmission control unit. Lepas tu di sini fuse box sudah saya tanyakan. Lepas tu kita tengok bateri. So sekarang isunya yang kedua. Isu yang paling kita pening adalah kenapa brake switch yang short, kita tekan brake, TCU punya putus. Bukankah lagi kalau ikut diagram ini brake switch, brake kaki tadi positif masuk. Sepatutnya kalau dia ada short di sini, kenapa dia tidak putus di sini? Kenapa dia mesti putuskan fuse 10 ampere tadi itu? Ini jadi persoalan. Kalau kita tengok diagram, TCU hanya bagi negatif saja pergi label gear tadi solenoid tu. Label gear solenoid. Dia bagi negatif saja. Positif tu dari kaki. Positif masuk, pergi solenoid satu wire, pergi lampu brake satu wire, yang negatif tu grounding, satu lagi pergi ABS. ABS ni pula secara two way switch. Dia terbalik. Ketika kita tekan brake, ABS punya ni terpisah. Ketika kita tidak tekan brake, dia bersambung. Ketika kita tekan brake, dia akan sambung yang ini. Maksudnya satu input, 3 output. 1, 2, 3. Cuma output untuk ABS, ketika kau tekan, dia secara bersilang. Itu saya beri titik-titik tadi. Jadi ketika kita tekan brake, ini akan bersambung. Shift lock akan kita masuk P kan. Kita mau masuk DR, dia mesti tekan brake dulu kan. Brake itu ditahan oleh brake solenoid tadi. Dan ketika kita brake, dia short. Bila dia short yang ini, kenapa 10 ampere TCU punya terbakar tadi, yang tadi di situ? Soalan dia kenapa ini terbakar? Nih. Soalan dia kenapa ini terbakar? Bukankah fuse nih kalau kita nampak 10 ampere, kenapa kalau kita tekan brake ini yang putus? Bukankah brake itu sendiri ada fuse-nya sendiri? Okey. Jadi sekarang ini kita sudah terangkan diagram dia, yaitu fuse box.
TCU. Jadi TCU punya fuse yang ini 10 ampere tadi dalam ni 10 ampere. Ya, 10 ampere. Jadi coba ada pen kah? Jadi 10 ampere putus. Yang tadi itulah. 10 ampere. Jadi masalah dia sekarang kan, kenapa dia brake switch kan dia masuk sini, ini brake switch 3 wire, satu wire pergi label gear yang short tadi basap, satu lagi wire itu pergi lampu brake belakang, satu lagi wire itu pergi ABS. Supaya ABS tahu kau tekan brake ke tidak, dia berdasarkan brake kaki ni, yaitu disebut BSP, brake brake switch pedal yang tadilah. Jadi apabila kita tahu diagram ini, siapa yang bagi siapa, daripada kunci masuk pergi TCU pun ada positif kunci, dan lagi satu lagi positifnya TCU ada daripada direct, yaitu memori satu ikut kunci. Jadi sekarang yang putus selalu yang dari memori itu, yang dari memori ini fuse TCU ini putus. Jadi sekarang ini kenapa boleh short dan apa alternatifnya? Alternatifnya tadi kita sudah pasang fuse di area sini, kita sudah pasang di area sini. Yang ini kita pasang fuse nih. Jadi kita pasang fuse di sini. Antara label gear solenoid dengan brake pedal tu kita pasang fuse. Yang inilah. Coba kameramen sana masuk balik. Supaya tidak terbakar lagi. Sebab susah kalau balik-balik terbakar. Nanti kita ganti baru, short lagi, dia akan hantam lagi TCU. Yang ini. Nampak ni? Shift lock ni LGS tu ataupun shifter lock ni yang ini. Nampak ni? Dia ada 2 wire, satu positif, satu negatif. So wire positif tu kita potong 2, letak fuse tengah. Jadi bila berlaku short di sini, dia akan hantam fuse di sini. Itu safety yang pertama. Safety yang kedua, ala-ala kampung kita tahu dia short, tak payah pasang ni pun boleh. Tapi dia masalah dia bila kita tidak pasang, dia akan keluar logo gearbox kadang-kadang. Sebab apa nama? Sebab TCU tidak tahu kau tengah brake ke tidak. Ya? Ya? Okey. Jadi fuse TCU tadi ni kita letak safety di sini. Inilah fuse dia. Supaya bila berlaku short, kita letak fuse di sini. Ini letak fuse safety. Kenapa kita perlu letak fuse? At least kalau dia short benda ni, label gear ni atau shifter lock, dia tidak akan hantam lagi ni 10 ampere. Dia akan hantam fuse yang tadi yang putus tu, dia akan terbakar di sini. So kereta still boleh start, kipas boleh jalan, gearbox dia tidak keluar negatif di meter. Dia keluar sekarang, bila dia buat macam tu dia akan keluar negatif di sini meter. Macam tadilah. Di sini negatif. Jadi negatif. Ini dari kunci positif, ini daripada TCU. Ini negatif, ini positif. So dia akan keluar negatif sebab dia tak tahu. TCU tidak dapat power sebab putus. Jadi sekarang keluar negatif di meter. Combination CM lah, combination meter. Jadi combination meter ni dah keluar negatif, jadi kau tidak boleh start. Jadi kalau kita jahat, kalau kita jahat, kita scan dia keluar, scan di situ dia keluar TCU not communication with TCU. Maknanya TCU tidak dapat berkomunikasi dengan TCU. Perlu ganti TCU. Walaupun owner yang cakap, ada workshop yang cakap ganti TCU. Dan keberangkaliannya pun ada. Okey, satu. Kedua, bila kita tidak boleh start, kita boleh salahkan tak DMS, drive mode sensor, kalau dia negatif sini. Drive mode sensor ni dia duduk dalam gearbox. Jadi kalau dia keluar negatif, boleh tak kita ganti ni? Ada tak dia punya kaitan dengan drive mode sensor ni, DMS? Ada. Bila dia keluar negatif begini pun kau tidak boleh start. Adakah kita perlu ganti DMS? Sudah 2. Satu TCU kita ganti, kedua DMS kita ganti, ketiga kalau keluar negatif, lepas tu kipas pandai gila, boleh tak kita salahkan relay kipas? Boleh. Sebab Saga Apelex yang selalu gila-gila dia punya relay. Walaupun enjin mati, kipas jalan terus. Ataupun kita salahkan ECT. Sudah 4 barang. Kalau TCU mungkin 1000 lebih. Okey. Drive mode ni kena buka di dalam gearbox. Itu pun harganya dekat 450 original atau 500. Yang ori ada yang 200 lebih. Ada yang kalau ditengok di pasaran harga luar market memang ada yang murah. Tapi soalan dia kalau dapat murah pun kau kena buka mangkok tu. Jadi kita sudah dapat untung di sini berapa? Satu TCU, kedua DMS. Ketiga, kalau kita jahat lagi, tidak boleh start. Boleh tak kita katakan immobilizer masalah? Boleh, sebab immobilizer ada transponder. Lepas tu ada receiver dekat antena bawah tu. Dia boleh start sebab transponder tidak makan. Boleh tak kita ganti immobilizer terus? Kita dah untung immobilizer 700. Sebab semua benda ini berkait rapat, tidak boleh start. TCU kita sudah makan. DMS, direct drive mode sensor kita sudah makan. 3, relay, ECT sensor.
Kita sudah makan. Immobilizer kita sudah makan. Semua kita makan. Tapi soalannya satu saja puncanya. Rupanya masalah dia pada label gear solenoid saja, yaitu shifter lock. Dan kita sudah buat begini, kita modify lagi letak fuse di sini, sebab bila kita tekan brake, dia tidak akan hantam lagi 10 ampere. So soalan yang kedua untuk sini, kenapa TCU fuse putus kipas jadi gila? Sebab bila berlaku hubungan, komputer ni dia lurus bendul. Apabila berlaku hubungan yang tidak ada korelasi dengan TCU, otomatik ECU akan hantar, bukan TCU, ECU akan hantar supaya fan itu berpusing. Itu memang programming dia. Sebab itu kalau kita tengok fuse putus, kipas jadi gila, boleh tak kita salahkan lagi itu ECT sensor jadi gila, ataupun relay dia kepit terus 30 dengan 87? Boleh. Tapi sebenarnya satu saja masalah. Sebenarnya adalah LGS ataupun shifter lock. Itu saja yang hangus tadi. Okey, seterusnya persoalan dia. Kenapa fuse TCU putus, meter jadi negatif? Boleh tak saya salahkan meter ni kena ganti? Meter ni harga berapa? 600 lebih. Dah untung berapa ribu sudah saya. Boleh saya jadi kaya. Tapi adakah itu betul masalah dia? Lepas tu sekarang kita tengok brake switch pedal. Sebab masalah kereta ini bila kita tekan brake, dia akan short. Dia akan short. Bila kita tekan brake nak masuk PGR, kan? Kita tekan begini, terus terbakar tu. Kita tak nampak dia terbakar, dia tertutup dalam. Tapi bila kita fikir balik, kenapa tekan brake dia akan short? Jadi boleh tak kita salahkan BSP, brake switch pedal ni? Boleh, sebab dia yang kasih short. Tapi persoalan dia, dalam brake switch pedal tu tidak ada negatif, dia cuma ada positif saja. Jadi macam mana boleh short? Jadi bengang kita. Jadi seterusnya persoalan yang kita akan bahas lagi ialah bila fuse TCU putus, kenapa kereta tak boleh start? Boleh tak kita kata immobilizer problem? Boleh tak kita katakan starter problem? Boleh tak kita katakan masalah-masalah enjin itu sendiri? Okey? Jadi seterusnya apabila fuse TCU putus, kita scan, isu tidak dapat correlation dengan TCU, patutnya kita ganti TCU. Sedangkan benda itu kecil saja. Dan yang terakhir sekali, saya nak tanya kepada engineer untuk kereta ni. Siapa yang nampak saya punya channel ni, YouTube saya nak tanya engineer, kenapa fuse TCU putus, kenapa tidak ada safety untuk shifter lock? Shifter lock. Jadi itulah sebabnya saya letak ni. Saya letak ni sebagai shifter lock, sebagai fuse tambahan. Sekejap. Ya? Sama kah? Okey, terus. Hold kah tadi? Okey, jadi sekarang balik pada persoalan tadi. Apabila fuse itu satu saja yang rosak, kenapa benda lain itu terkait? Sedangkan kita tahu engineer ni dia fikir benda ni kena safety. Jadi fuse ni kena ada safety dia. Jadi safety-nya yang saya buat adalah saya letak fuse di sini. Saya letak fuse ni supaya mengelakkan fuse TCM itu berselamat. Okey? Jadi apa yang menjadi persoalan sekarang ialah disebabkan benda ini saja. Ini dia memberi masalah kepada komponen-komponen kereta yang lain. Ya. Jadi seterusnya kita scan juga. Apabila fuse itu putus, kita scan, dia keluar battery low voltage masa kita scan. Jadi bila kita scan battery low voltage, kenapa jadi dia low voltage? Apa kaitan dengan negatif tak boleh bawa TCU? Kaitannya sebenarnya tidak ada kaitan. Kebetulan kereta ini alternator problem masa kita scan. Jadi kesimpulan daripada cerita tadi, saya menjawab persoalan kenapa fuse 10 ampere ni putus, sedangkan negatif TCU ni dia hanya bagi negatif pergi sini. Jawapannya ialah TCU ni dia ada askar dia. Dia ada askar dia, di mana askar dia ini dia ada secondary pressure switch, SPS secondary speed sensor, dia ada primary, dia ada DMS drive mode sensor, dia punya tentera semuanya. Solenoid, shifter lock, yang tadi itulah yang kita fokus yang ini. Okey? Oil temperature, primary pressure PPR, secondary pressure regulator, clutch pressure regulator, begitu. Jadi benda-benda ini adalah askar. Jadi berlaku short di salah satu negatif ni, sebab di dalam ni ada gegelung. Ni TCU bagi negatif, betul lah. Ini TCU bagi negatif. Dia bila ada gegelung sini short, dia akan putuskan fuse. Tapi masalahnya ni TCU punya positif 10 ampere tu dia putus. 10 ampere dia kasih putus. Sebab berlaku shorting di dalam gegelung kuningan ni untuk keluar masuk ni sub.
Gegelung ni dia ada positif, negatif. Positif tadi daripada brake kaki. Ini. Negatif tu daripada tissue. Ni negatif dia bagi negatif, grounding. Nanti sebab itu dalam kereta Toyota untuk shifter lock ni dia jarang gunakan tissue control. Dia biasa direct grounding. Sebab dia tidak mau ganggu sistem transmission. Dia direct grounding. Cuma dia kontrol di brake switch saja. Sebab itu jarang masalah tissue short untuk kereta Avanza, untuk kereta-kereta lain. Dia direct grounding, tissue tidak masuk campur untuk grounding. Tapi untuk kereta Saga Flex, grounding masuk dalam tissue. Jadi bila dia short, dia akan hantam fuse 10 ampere tadi ni. Sebab itu kereta lain shifter lock, negatif ni dia direct grounding saja. Cuma dia kontrol, bila kau tekan brake, dia akan keluar masuk ni bulat-bulat ni untuk buka tu lock. Dia untuk buka lock. Begitu. Jadi sekadar ini paham ya bagaimana tissue ni boleh short. Sedangkan kalau kita pikir tekan brake, fuse kan dia ada sendiri. Tapi kenapa fuse tissue yang rosak? Ya. Okey, fuse tissue yang putus. Kenapa dia putus? Sebabnya berlaku shorting. Jadi proses on the way dia nak putus tu, dia hantam ini 10 ampere dulu tissue. Dia bukan hantam untuk brake switch. Kenapa? Sebab tissue sangat sensitif dengan short. Berlaku shorting, dia sensitif. Bila dia sensitif, dia rasakan ada tenteranya yang cedera, dia akan putuskan dirinya sendiri 10 ampere. Itu saja jawapan kenapa brake switch yang bermasalah yang kita tekan, shifter lock yang bermasalah selepas kita tekan brake, tapi tissue pula yang putus. Dan apabila dia putus, 10 masalah keluar. Tidak boleh start lah, kipas jalan sendirilah, meter jadi negatif lah, tissue not communication lah, ini semua. Okey, jadi sekadar berapa minit sudah, kameraman? 14 minit. Okey, jadi sekadar itu saya perkongsian pada hari ini, yaitu ada dua. Satu, kita buat solusi pasang fuse safety. Yang kedua, sekiranya terjadi apa-apa, kita cabut sahaja sementara solusi dia itu tidak payah pasang itu shifter lock punya kabel. Cuma dia keluar, at least tidak boleh short sudah tissue dan kita boleh jalan. Tengok lampu, okey. Okey, jadi itu saya perkongsian. Sekiranya video ini bagus, bolehlah like, subscribe ataupun share sekiranya video ini memberi sedikit manfaat. So itu saja sekarang ini perkongsian. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di video lain. Sekiranya mungkin ada komen-komen yang baik, boleh share ataupun komen di dalam. Dan yang kedua, sekiranya mungkin anda juga mau komen tentang ada idea lebih baik daripada saya, boleh komen ataupun komen yang membina, yang untuk kita sama-sama belajar. Sebab bukan kita pandai, tapi kita share sahaja apa yang kita tahu. Semoga benda ini ada manfaatnya. Jadi itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.